Na assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Tig akn a pman a manga dato na go skano a langowan a bai. O di ko skano dn a pitoan ka, ay dn a pkowa mon a kipito akn rkano trusted a miyaona a chairman. Giya i di siya, sila makn rkano na so mana kalilintad a kapipiya ginawa. Sa o adn a pman a di akn masar na go di akn madiyang kasakit ko magolawla na kna ko so lopo di o bangsa niyo na makanggay kano a maap. Ka kna bayanan iyo kon oto a manga ulama, so kombo so Allahu Taala i da kalmbay sa tila na go da paawing iyan. Ka o di bo oto so margn a sa ginawa ko a kiyapanton iran akn i hari siti na iran a masasamporna bo ko manga loks akn sa bkn a kabasagn na margrgn manoban iyo sii ka masay sii ko Trimoloro a bisn di galawan. Inoray ko baloy a mona ko tagolowan a intana sa bakayawan a ka saya oto ko gonot sa malambt so pamikiran akn na di tatago di aya so sowara ko. Na miyapaginantang akn a pman a lalan sa i mailagawan a o balimpa so di kanggiginawa ina barakan a katingkapi. Sa piyakandod akn rkano so mano salam a kalilintad a kapipiya ginawa sa assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh. Aw na nina. Miyawap to nga sa lamisa na eh. Koyongan na ka na, miyawap. Ina so dn so baralawa a di mapagiroy. Tadman a kakalo. Ngoran da ka dn a lala a gasamada iti. Inda mada. Pangoran da ka dn a lala a gasamada iti. Inda mada. Inda ya dn o mabiya bi koramat a miyadapa ko na walo a mpitna. Dede ya dn o mabiya sa panogodi na bantog na pamoraga ka o manga na samada iti. Inda riyo na mipagdila so balanga ko sangben sa manisa. Papantaw di rabiya na saudi ya wana bantog ka kagiya da pambalasa ka da pn a pagondasondasa. Kapagbibinan taya lalagi mo na oray na ogiya ko lambay sa oragi sa goda patom. Tanan a mimbilang a tang opama na i makalayo na na di na ko a mandodasa. Kapangalin na pesimbelakay katiyar so lalaki ko tarimo na oray. Bena mabantog ko lagid a kena dino di ko di mabantog a tona da ngamba. Arati ko di na kane da lagid a kena dini na aya ko pana di ko di di aya rakana miyadina. Anda nga matatang kada pepemegay sa limo na bo so pangalinggagaw ko. Alam a kalangkapan na pakapeneden ko di na sama di na kaparana. Makami kebesaran a energiyang kono radini dawana kuras na piyo di na kotona. Kapaparamatan ako kadira lamon bawa montiya amalanoa. Nato sila de bilang a pepelawi-lawi no samporna iya mala ini gulalan iya na kaya lima muna. Ini sogo ko tona ini dato na biko wala makalangkapan ago niyan panogoda. Pito aya na gariya kalima sa doniya na tamang ko na maeda. Ikapito soranaw na aya osolan iyan a tig o di idalanona. So mano ko manadaw na moronayang mosologan a taman a sa magindinawa. Ribangan tagolowan a samporan a saranaw a patapiya gedilanan a aya kisaratan onan. Maana so marogong a ingadoni maampawakalinan sa marogong a dato sa madalan. Andiga sa kiyalilangan iyan a kopotari si tiyan a kana. Mangano na sa maganding a ingadoni kilatang a dato sa maorintang a sa. Kiyalilangan iyan a kono mona o saragiraya degandaya na sa langitan. Montiya sa maganding a na mangano na sa mibisay geda so minanggaya. Engado a mirorong a topaan sa belo ina pepenede sa dagodoba. Talawa do magandara palaya di na beyang wa engado botoan a na sa kiyalilangan iyan a ko. Anak ndarasa liyamin sa bayabaw na katatana kamatantoa. Kapapnabiya i ko manga panorogan a tatagongan sa ranaw a gosto a di na sa gobaya sa takadar. Patamonggo sa ranaw na so kiyatanto niyan a tamako patay geda kiyasosoled ino basa sa iranon. Goso basa sa ranaw na so madenggen a sawira ba kayawan i lamana. Bako den a pakarang ko makalam. Kagiya mapapayagan. Aw sa imanto aya nago ibarat a sasanangan ago irin. Sa alongan a saya maririnaya sa sinabotan da iyan a sa. Somidengay lagawan a mimbisa pagelongan a saya kiyatingkapi ko. Isa ko patay da manga adilag o sasara katabalo isa. Karirinaya giya na ingada kabasagen a pakinegen iyo den a lango a manga dato. Gosowan ko lobay kapanogodan ko mala da di kaperagate opa-opa na biyasa rakatabalo i. Wadi so kaodasim. Ay mangoday dedalaw kisorotan a sabalo iya lamba pakabangan a senang a panabiya ina. Pakadapan ako ingada kadiya orog a bento pata adilag a osa. Babaya sa takadira sa rakatabalo i sa karirinaya giya na. Paganay so basagad a lalabinan sa kadari solotan. Sa basagad na go sobay a labinan sa mporna sa lambaka. Lalabinan sa kadari si solotan sa lambaka na. Kabalo na sa matampay a lambaka sa manisan da solotan oto sa aragata matampay. Go sobay a labinan go iya kabasag ka kagiya mapapayag a ron tano milalamba. Iya limodan sa taw a lalabinan sa kadari a da solotan oto sa. Bkn a kabasag na ka kagiya mapapayag, aya kapapantagan a honorable mayor sa ladapan tawaragatan a pakin'gan iyo dn a kapakaondasn ko dn a koam. Mrimbang a solotan a sa inarakatawan tarakaw ba mipaginalayngam. Komaganday sa rasa matarompong a bolawan a sa di kadidagosan pada tarit i babalominam. Katatana ka mapayag a kodowa tandelo ka sa ininanay na masoam. Saratiran ko lalayag sa sobidan gilagawan a sa karirinay a giyanaki. Sii solotan a sa pndan a so dato sa baloy na o ba mindarainon anan. Katatana ka mapayag ako sa 12 a manga ayonan dato sa arakat a momongan anan. Ba ko da pakarang ko makanggoso kandi di madagam. Na mawata sa manga osar i pabaton ako nganan a so kiyatanto niyan anan. Masasamporna bo sa pito aya maro malalaminan sa kadari solotan sa balo ikam. Roo na papakaganata so solotan sa balo na pakaondasn ko dn a koam. Na do tlo ka kasasantan a kadangan anan. Go so lima kalipay na kagiinindaya onanan. Patararikan ko dn a sa angkaya patay ngd ako. Angkaya patay ngd ako pantara so minanggi sa karirinay a giya na bkn a kormatan a mabalo sa sigayan. Go so pagalamatan a go so bagoy ngd a pakararikan ko dn. Angkaya patay ngd a pimbobongan a wani sa kawali sa balo isa. Karirinay a giya na ingd a pagalongan anan. Go giya kabasaran anan a mabalo na sa dadogan anan a mapd sa kabontalan anan. Madapatara so sampad a kaw a bkn a di masoba di makandadamadagam. Lalaminan a sa kadari dato sa di masoba mabalo na kisolotan a sam. Adila di masoba na solotan a di mala a na solotan a di masangkaina. Taman a ko ina a masaantang a di masoba na pakarerikn ko dn a so indan o padi datakon. 15 a bihoro da agama a pd a inindomarga. Tarit i babalo ina kagiya mindaya onan a. Go so alo a dato sa ladapan tawaragay ta 15 a palaya dn a solotan a sam. So kiyatanto niyan a lalaminan a sa kadaro mrimbang a solotan a sa ladapan. Antawaragay itn a mararang ko masiran o na wadi bpgodasan a sam. Ladapan tawaragay itn a go niyan a panogodaan. Angkaya lima ingd a pipelawan a gapa a mani sa sominanggay sa. Aya kabanding a onan a paganay so batang anan a samporna sa bangko on a go so kampong a ragatn a. Mabalo na sa di baya onan a mipnid sa. Dadaya a kapapnabiya sa ladapan tawaran a onan. Katataka mapayag angkaya patay ingd a sbangan a balo isa karirinay a giya na so kapay na malna. Di mabgalin para o ka o ba mindiray o ka kagiya sa imanto. Wadi ba so kaod sii ko 99 ko sbangan a balo ina, 99 ko sdapan a balo ina. Mararang ko masiran o na wadi ba pgodasan a sa rakat a mimbisana. Pakidagan iyo dn a langowan a milalamba sa kapapantagan aya on. Kagiya mindaya on a kasomasan a mipnad a sa ingd a kabasagan anan. Kagiya sa imanto na tig ko ron a pgantangan. Ba ko dn a pakarang ko mapito aya kalokasasa. Ladapan a da kiyakeran a sa ingd a kabasagan akan. Kagiya sa imanto na odasan akn pamanason. Asalamu na mayorasa. Ladapan tawaragata aya kapapantagan. aken a aya ba i semayor a salad a pantawaraget a sakaririn a aya tig iyan a ko miyaona so lotan a sa inged a kabasagen a onor a golalaka so na kadinabi da mangotaraan. Ba i semayor anan a moriyataw na anto den ago so dariday niyan a amay ko tanto ba taw na onor a bolemayor a salad a pantawaraget a. Giya so lotan anan a sa adil a kabasagen. Onor a bola a iran dato na anto da moriyataw mangotaraan a. Go so manga konsehal na mararangkoma siran on a i bisi presidente o langowan a bariyo sa lad a pantawaraget na ipandapat iyo a langowan a mbedilong. Pakapededeng ko den a so inden o padaedat a kaba ko den a pakarangkoma so administrasyon a sa lad a pantawaraget a kailo masa so masa mangoda i didilaw na taman a kipakaranon a ka. Ana masaotan da i katampo a di leka aya masaotan. Den a sabap ko kataw iron a ropa a anniversary a. Ampongan iran aya pagabongan a ko masa ko ramat a ko bangan. Ansay a maliwanag a pari a balakas a tologen a song. Pora si bina, pora maliwanag a pari kagiya so tologen a. Bapaya pakaring mo datar iyan a pari kagi pamakalawanan o ngani iyan a tologen. Lebo so taritiba a di ron so kokoman ka da ini bangon na roo a ko kalilintad a kapipiya ginawa. Ikakairan iran a kapapamamongo a kaisogo so mapiya na iso para so ngarataan a. Pakairiging ko den a so inden o panalamat ako. Langowa opisiyal a kasaya ko den a peso den a sa presidente aya sa karirin aya giya ina sa pangkatan a maranyagi. Mangoda masimbar na katan a milalamba sa kapapantagan aya ka. Ino man a miyabaloy aya presidente si mangoda masimbar angka kagiya mapapayag. Giya na masoda to a pelawan a pelabi ka tataritiben iyan a mani so kabataraka. Mapiya iyan tangan a sa kapapakain paroba o pongan iran aya. Pagilongan ako masay ako ramat ako bangensan. Pagilongan ako masa ako ramat ako bangan. Ansa kadada orogen a mambo ba sa presidente iyan. So lotan a sa pantawaraya a katan a milalamba sa kapapantagan iyan a. Ino man a miyabaloy a ba sa presidente ka isa ko tatandingan a sa kapapakaimprobo pagalongan ako masa ako ramat ako bangensan a. Go so sekretary a lidi panondiyongan a. Aya ina a ba iya giya matay den a na malolawa maan a makasasalamatan a sa. Mipandolon a aya na taman ako treasurer a sa. Karirin aya giya na kisiya bo hahalowan i ina. Ay pangkatakem pamana sa bantog i romantiko ka. O ba mindaray on a na taman ako a auditor a ladi a bo paisana. Masasamporan a bo ko langowan o siramano. Bora da director a sa karirin aya giya na kibatar a sa pantaona. Masasamporan a bo a kapapenalamatay ko manga mimbro ko. Bora da director a kasaya ko den a peso den a sa. Bantogan a maranyag a ladi a bo talahaan a magano na kilibay sena. Go so kandede madagi siya bo di a lani ka o ba mindaray on a na. Lilingay ka den a rano na kalsalagi benda ka taypo na ka o ba mipaginalang a sa. Masarok ko imanto na lilingay ka den a rano na ke. Pakarasay pikiray na kakagiya pemakineg na. Go so kandede madagi ayonan a sa ko maraka o ba mindaray on a na. Go so kaya kekairan a lomondaya sa sa barat na ay pandapat ka a di daw na pakasna. Mabalo na kimadari sa bakod na pakarangkom so langowan a mimbro ko. Mordidiri ka toraka o ba mindarayno na a manga adabay sirakay sa onan di daya. Na di bo salamay na pamanay makanayon ay sabab o kamarg ka didinding a koron. Go so kapangangaloni si Mama Sara da panakatanami lelamba sa kapapantang ginayam. Si Mama Sara da panagingada kabasaranan. Giyanan a mana so bariyaw sa ba kana kabasarana kagiya mapapayag a mapiya iyan tanganan. Malolaw a maayon a makasasalamat na sa mipendolonan iyan a ka. Aya kadato iyan a ba ramigi banya a magi mo tawa sa basa na ramigi dalaganan. Di mo kasa alaga ka so den soran iyan ko labo a basa niyan ko miyakambalabala. Lilingay kadarano na kapapenalamat i sa bantogan a marayag i Prinsesa Anonymous. A di si Tenera a ba iya pitiilan a miyaw na ko siya na iya matay rinana. Idayo-dayo a tawa dayo pakarakono a sangidolan daya ganan daralataran taon a ka. Iya ba isa iren bengan a di kana kalawan a na kabarato kanoronan. Langowa bansa niya na kakagiya bilang a taw si Prinsesa Anonymous. A di si Tenera a miyaw na konsiya ila. Ba iya pitiilan a isa ko tetandingan a sa ompongan iran a yanan. Na daga sa tado ora katanami lelamba a ba kaniga sa tadora. Manga mimbaroan a na komora dada iri katoran a bosokan. Dada madaya gitingan tinga bolawan a na ipangkatakam pamanaki ayonan a sa miyorod na go so kapanganganoni. Dato makadai birakatanami lelamba elingayo ini sorote. Potari labi si dawa Prinsesa Maymaya. Isa mambo ka maraga ka didinding a korona ka. Kagiya mapapayag ino di kesalongi ka kagiya matantanto a maliwanag i lalaga. Malakasiyan tanganan a ipandapat iyo pakararikeng ko den ako. Isa kariming a komitay ka o ba mipaginalay na si lalan sa imalagawan a katanami lelamba sa kapapantagan a yaka. Giyanan a mana so dato a isa ko tetandingan a sa kaosoraki pakatabi tongtalaki sa law a kipamanay bantog a pamangapagolongan ko masa. Koramata ko bangan sa na kagiya mindaya o na pakararikeng ko den. Pakarasay pikiren na go so kagakairan a ba kani ba katobakan. Isa ko lokes a kai na ba kani kaditaha a pirimbengan a olaen a. Belasan takiring ka isa ko lilang iyan a kadarolokes a kana. So kiyatanto niyan a di niyan a kainalangan a mararang ko masirano nana. Kagiya mipenedonan a ipan. Anda patayo pakararikeng ko den ako. Bantogan o siraman ako Islamic a pira ino den a si madarisanan. Kagiya mindaya o na na pakapenedang ko den a so langowan a mimbar ko Islamic a pira ka kagiya mindadayaan i. Bantog i pinalingko on ago so kapanganganoni Kadi Muhammad Siddiq na taman a ki Dato Talaha. Ino Dato Talaha na go si Ribir Saidina. Kagiya mindaya on na mararang ko makanoronan a. Tig ko ron a pagantang a manga dato ko Ranaw aya ko pamandodalaso. Giya nira ko tarola ka saya ko den a peso den a salado kon tarolowan a sa. Karerina ya giya na salada kiya kiran a ladi Abu Muhammad na. Go so kapanganganoni lalan sa imalagaway na aya kon tarola tona. Ba ko da pakarang makalangolangon iran sa kagiya mindaya on. Saya sa pikir akn na ay pd patiyo o ba ko dn pakarangkoman a ngowa opis iyan. Frequency aya ka di tamatan daya-daya ri paglin sa di dawanam. A di daw tarasatay da kataya milalamba sa kapapantagan a niya a giya. Di mo tawan sa basa na rami di dalaganan. Di mo kasta a laga ka so dn so rano niyan ko lango a basa niyan a kang. Kagiya bilang a taw na pakinegan iyo dn a ka aya ko pamandodan a son. Btang a rami baro sa frequency aya ka saya ko dn a pasodn a sa pangkatan i sirowana. Mangoda masimbaran a katana milalamba sa kapapantagan a niya a. Ayonan dato iran ako. So poros i binaporan ago so lingayo iyan a ino si ba ililiina. Mabalo na kisiro to a dato makadebera. Ilang-ila di si dawa prinsesa mangimaya isa mamo kamaraga a tingiro na dangko. Pakarare ka ko dn a bantog i siro teriya aya di si mulawi na di ngano inistorot. Si ba iya seliyan a mabalo ki dopa kesa aya di si siro pora ka makisiro paiba. Aya si belo na iten a lilingay ka dn a rano na sa bantog i siro si kesa. Aya omo soda iten a mabalo na sa karaya ga bantog i siro si bina. Aya dn a si diyoren i na ipangkatakan pamana sa bantog i siro ita. Si Abu Alhawani, ya si Abu Alhawani na. Muso ka kekairan a bantog i siro na ina aya bela ka kaipona. Giya sangkopan a na ina sa giya petarapele. Giya sangkopan a na sa ina rakatapangadam. Lingayo isa na ina kagiya mindaya ko na na aya ko pamandodena. Pangkatan i wan siro a aya sintira puwentana. Taman a kikambalo a ina siyo modina. Aya maito da pataran a lari dato ka da pena ko so lingayo iyan a. Aya eba idiyan na ay panda patiyo o pakararikan ko dn a sa pangkatan i wan a towa. Aya na isa pataraw na ino si Dato Nasir. Aya si Dato Nasir na so kiyatanto niyan a. Lingayo ini sorot i si ba ino remina ina. Ay panda patiyo pakapedadang ko dn a sa pangkatan i wan teriya aya Abu Talaha ana. Mangano na kiwan a paora si Abu Hamdana. Lingayo ini sorot i kebay si tinora si ina. Irari ka kampamana sa bantog i wan a paiba. Prinsesa ni Musa hadi si tinaira a ba iya pitiilan. Liyaw na ko tiya lagi a na maso ba iya idayo-dayo a kakadayo pakarangkono. Sa ginola daya gana daralataran taw ka iya bisa iriba. Di ka na kalawan a kadaya oto wala lagana. Barato ka na kaloro na lango wa bansa niyan a komiya kambala-bala ana. Pakararikan ko dn a taki dato isa na ipira ka kagiya pemakineg a bantog i wan si kasana. Masasampurana bo sa pangkatan i wan si bina. Mangoda pakabimban a na mabalo na kiwan a ita. Katana milalamba na di sorabay borana pn a da kiwan na ina. Ino si tano pikay ilalingayo ini sorot i prinsesa na irana. Irari ka kampamana sa pangkatan i to sirowa. Aya si Tisalowa e lingayo ini sorot i ba i prinsesa Denorajian ana. Ipangkatakan pamana sa bantog i to antiwana. Aya Abu Muhammad Nurani ngayo ini sorot a ladi na maraidang. Aya panda patiyo o pakapeneg ko di sa bantog i kabaladosa. Aya abo serap ago so kapangangano na lagi 23. Katana pemakineg si batang a Mindanao na. Di ngayo inisorot a bantog i ba i salam na. Aya pandapat iyo lalan sa i malagawan a aya dn a 24. Ko Jabiro ladan ko pakararikan ko dila ko bala iya na ko tapara aya ba i daliya ana. Muso kakakairan a batogan ito pay ba katana milelembas i longon daya sa barata. Di ngayo inisorot a bkan i ba i mala na mararangkom siran on. Muso kakakairan a ladi 26 sa ino si romantiko na go si 27. Aya dn ba katoba kalo kasi mona ori kakadiyeli langi iyan a sim. Ba ino ronisa si kadino ronisa e ago so kandida madagim. Si ba ino ray dn a pakararikan ko dn a sabantog i 28. Giya solotan anan a saladapan tawaranya. Aya da kawalima, di nga di ngayo inisorot i osatad a mona oray kang. Kagiya pemakineg sa masarok i mantaw na. Go si 29 na ino sila prisa. Di ngayo inisorot a si Jiba i Jiya Mayanam. Dede kay kadinaran on a sabantog i kalimbaba. Ino si tari siran a da sakit taratiwana. Oray ba go salindaw na taman a kitaratiwa. Ayo na na samiyoro dn a ipakatakam pamana sabantog i babonota. Ino kambalat tari na mda sakit taratipora. Aya si pagirowin na go si taratipay ba katana milelembas a kapapantagan aya. Dato Ribersay da kagiya mindiya o salada kiya kerani Dato Ribersay da. Di ngayo inisorot i omo si Piyanisay na pn da kitaresi kasam. Batara sa pinantaw a si Dato Ismaila. Di ngayo inisorot i si ba i Mombawirana. Pakararikan ko dn a saladi 27 na. Siya bo Junay mai sa mambo ka marga ka didinding a koronana. Go si ba iyan i sa a bala iyan a ko taparana. Paray barari ka kam pamana sabantog i tarati ita ino siya bo hakimana. Muso kakakairan a bantog i magnetika aya si 39 na. Munda saki 40 a ino si 39 na. Muso kakakairan a bantog i 41 na ino so kandidaya a bkan i Omo Hanifa. Ralilingay kadaran o sabantog i 42 katana pemakineg. Masarok on imanto si Domorata sa pantaw on. Ba Domorata sa patananam. Ba so kiyatanto niyan a dn iyan a kainonanam. Domorata sa pantaw ago so kakakairanam. Ladigan ko walala ka kagiya milalamba ladigan ko walala. Ino si 43 ago so kapangangano na bantog i kamalaporan. Si kabasaran a bisan ago si 45. Ago si tiya si Maali ngayo i paridenam. Pagarakat a kalalaga sa bantog i 46. Aya ago a badilan ago so kapangangano na ladi 47 na am. Aya ago salamanan a pakapnegeng ko dn a sabantog i 48. Aya ago sa imay ka kagiya milalamba sa kapapantagan aya am. Aya dato sa manali ngayo inisorot a ladi ba i sabirana. Muso kapangangano na bantog i 49 na. Aya pantawar aya bisa mangoda pakadem a kadem pasa. Di ngayo inisorot i Prinsesa Norinsana. Kagiya mindiya on a na irari ka kempamana sa ladi pay siwa. Ino si Omoraya na kagiya pemakineg a masarok on imanto on a. Taman a kipay buwan a ino dn a silibay sa di ngayo inisorot i. Ba iya roma pn a ita sa kabesaran a minombawa. Ba aya roma pn a ta sa kabasaran a minom. Ombaw na pakaonda sangko dn a sabantong i paibatoa. Aya dn a sii la saya Abdul Rahmana. Katana pmakinagaling ayo inisorotan a di ba inorasina. Go so kapangangano na kapapnalamati sa lali paibateriya. Ino si pawira bangkaling ayo inosorot a bantogan i Salimana. Taman a kipaibaporan a di a bo sa iran a lilinga i Kadnan o naki. Sii sa taray kira aya kambala paiba na taman a kipaiba si Kasam. Dato Ronggonay managiyanan mana so dato a. Maliwanag i lalag a malangasi a tangan ka kagiya mapapayag a plawan a plabi ka tataritiban iyan. Mari so kambatara ka kagiya mapapayag a tataritiban iyan a kaplimodan iyan ko langowa bansa niyan ko miyakambalabala. Kagiya mapapayag a giyanan so dato a di tinongan sa maraga ko mano sa priyong a mamisa kasenangan. Kagiya bilang a tawaling a iyo inisorot a bkan i ba imonana. Kagiya mindaya on na paiba si Bena. Aya dn a si Madari sa dato a marodingna. Lingayo inisorot a ladi ba i Saimana. Lilingay Kadnan o na sa ladi paiba na ina. Katana milalamba sa kapapantagan a iyan a. So kiyatanto niyan a nago so kapangangano na bantog i paiba ita. Iya palondiyongan a sa bobong aya di na ega ino si Dato Akoba. Kagiya lilang iyan a na di ina a ba iyan a laya di panondian. Isa ba bo kamaraga ka di di nga korona ino paiba na ina. Siya bo di alane aya dato di alilaan. Tonganay a lingayo i ba i Jiyamilina. Go so kandidamadaga kapapnalamatay sa ladi bla kapantera. Aya sisi ka sa siro na taman a kisi ka so waina. Aya abowa ilay sa mambo kamaraga. Kadidadiga ko rka kagiya lilang iyan a na di omo a kilang. Kagiya bindiya o na pakarari kari so iden o pade ede tabatong isi kaseto. Ino si Manila biya lingayo iya seminana. Mano na kiso piralay ba aya si kasetarina. Taman a kisi kasepaoray sa mambo kamaraga ino si pretibuina. Na si kasapay ba ayonan sa komaraom. Pakapnedang ko dn a sa ladi kambala si kasang. Aya abo pay sana.